ni ajirite na ndiguka hakwaria TikTok ati njuke uria akoretwo akinjira na nindaugire and I promised watu kama like na ndirenda munjire ndithakenda na nuthu niki itakomete na nikitirize gwakwa na ndikwaria ndeto nyingi no ndaugire hinde mwana uyu akahoya uteithio ndikenda kumenya mukanjukire na mahiga mahana atia angikandirira na njire mamu ndirakuhitaji no ngatengera nathie na ngikorwo nguhurwo ni gwika u no wega mukihure na mutikege mahiga athi abaikara aria mami uriki wiki ati cry if you feel like crying yurire haria to ninjwe ni mekurekondi karada na wakairu ni aciana andu angi atano wasikairu ni acira andu angi take countries ongikorwo kwa makana light kewekerio mahiga aria mekuhura mahure raisi ni gwenda muhure na gitumi hindi ngi muhuraga hatari na gitumi ndingi mukahura ario na gitumi mukahura na ndingwenda muhure na ndeto cia ma ati uyu ni Triza kenda na nuthu na tui gwakwa mutiwe kuria ndamuruta na mutiwe ni amanjita na mutiwe kuria ndamugira reke andu moke mone ndurahurwo wakairo ndigithia koma so mtu asiniulize nimetoa Triza wapi. Triza stanona ya Mesia. Don't show them your weakness. Enda pale mama. Kwanza ka hapo ulie mpaka umaliza. Waigwa go cry. Waigwa kugereria ugereria wekwa wiguku na wigwakwa. Na tuigo kuna nikitane hitha. So mtu asiniulize nimetoa huyu msichana wapi saa hii. Mimi namuitaga msichana. Esther Nyambura before tufike hapo keihori red TV no rikwaza. Ndagirira nani ndire ndigetekera ajwe de mutumia mwe very strong so mutikajo rikuria ndaruta Triza na nikigia tuma thaisi utuko tha kenda na 39 gwakwa usirie tena wakati wa kuli umeisha. Hakuna flower Triza alipelekewa ni raino maua kwa maua mekutomanitwa. So mwache hiyo uongo. So hiyo tutikwenda ndeto na tutikwenda mrudisha hapo attract viewers. Mimi sitakangi viewers. Please tata. Yes. Wena ma. Actually mahuwa na igoli after na kule kule tani tutikwali tena muthenya. Tutinale. Mahoka no nduma ala ndirukorire mahoka ngorire si kuri mahua maguta ma baby te macaria ndabia Wakiri hau. She's my namesake Triza jipe nguvu na hena Triza we haha we kuria murimo mwega muno na soka TikTok umuthi to ndimuonaga na ni marahingirwo account na araiga we namesake yake na anasema anakupenda.